Mio, con tutto il palco che c'è, qui c'è, amore, sei qui dalla mamma, la mamma ti vuole bene, guarda questo bene, mi abbraccio dalla mamma, mi abbraccio dalla mamma, dai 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 che mi abbraccio dalla mamma, qui mi abbraccio dalla mamma amore, che bella che sei amore oggi, mi abbraccio qui c'è c'è c'è, dai che ce la fai, hai sete? E quando sei così poi sei brava, brava cucciola, bravo l'amore è mio, mi sei abbraccio la mamma sulla mamma, per questo più protetta dalla mamma, è la mamma, che dolce questa mamma, e questa bimba, com'è la cansancina per i bambini Caterina, eh? Bum bum, c'è Caterina, simpatica e carina, dà la penna bianca bianca, la cucciola mai stanca, per ritrovar la mamma, ma dov'è la mamma? Ciao amore mio, ma ci sono che fare la nena, fai vedere a tutti Caterina quanto sei brava a fare la nena, eh? Quanto sei brava, amore mio.